Khulumka jotono no norok nugui mankha je ADC ni o job no tlangmai no hoite bwskai chini je Tripura o hangama choli khaba bwskai kokti salaikya. O ti samana tinyo tini chini je Sarra Dosaron MLA bo tini morong no kaisa kok bai reply rikha sung omo naliano sung kwbangma nuko hera je tabuk je BJP nagini ex tongnai joto FDC rok je neta peta rok omrok kwbangma no je Tripura sarong no bahai kai o job no tui kok samang side effect kai mane yang side to tlangi mano amai system kai kok samang YouTube o dawo baksa Facebook o dawo kwbangma bung je social media platform tongma jaga o dawi je Tripura sarong no phunugui tongmani amjoto nugui tongo he diba gamno tini chin saronjit je mo kok sanai rok no reply rikha tam hwnui reply rikha phari sung poriwi ba saima leno nadi tamon sikaro ADC hapango sebuk eba job tlangma no rwgui sikla sikri rok kok silchama logi no bubagra Facebook o live o phai je kok samani tei bomo saka jung oro nukmankha je puro chini o Tripura motha ba party no romui kwrak kai khai tongnai rok kok silchamani ba kok belai khai no samani amno rwgui bubagra Facebook labo samani yagulo bo je job rima borok chukili khainai ba omoi kok samani nukjaka advertisement kaisa norong chini je bubagra mo job no tui yakhaba je hangamang tongnai diba kwrak khaino chini job no ADC ni bahajaknai ni salai honai bangma oro kok silchai tongnai diba ba ubunyo o job to yamno tui kwbangma borok kok sai tongnai diba amno tuinyo tebo jungjalo bo saka tei bubagra ni live busing okongno botini sana o job no cancel khaina hanai tamoni sijak buskang tai tamon jotono siwo tago ADC hapango tabuk bo ADC hapang ketal chongjaknai MDC rok no smaisi mise tangrijako khlaijak chairman government from khlaijak yakun ketal chongjaknai MDC rok no smaisi mise tangrijak executive community chairman asugui CM no cancel khaijaknai hinui chini bubagra government from wngma yagulo no tei CPM ni kisa petwa neta rok chongmari mechanjakma yagulo kha yogjagui podre pod chukili riwi kok sawi haste ni tong kwchang halok no dera rina nai tongo au thik no wngna bini kok bo bubagra jephru sai rimani yagulo bo kwbang borok no mohai kok sai tongo tei khogui ri tei ahai ri hinui eba borok ni mo chaya no wngkha first o mohai kerena bagui omni ulo haifano bubagra taisa amono kwtal khai sapi kabla rinani hinui hingke chwng omono kaisa accept khainarang nango tamoni hingke ayano haitano chwng bono biswas khe phaimani chwng naina nango chwng tei naisingna nango bo kunda khai o job no tui taksuk phone tei emno kunu kok yakho boro serai bo serai khe bo sai rika government from khlaijak hinui tei amoni bwskang tamo siyang naina hade ayang state government je advertisement tei interview khlaiyawi sebuk thangmano khai BJP CPM ni neta rok siring wnglaijak tangui omoni besabo khai kok thaisa pono sarakya ADC hapango je phuru no sebuk tlang thani kok kwsaka jephru chini ADC ni wngui o job ni tikhai borok belai khai no kok sakani samo kokta belai khai no chini Tripura sarong no mohai khe kok sawi Facebook live o phai kok sawi ba video khai mohai khe jungjal khai tongkha kok ni bini afuru no bubagra kwrak yapiri rom khe tei cancel bo khlaikya afuru no jephru mohai bo o jungjal Facebook o ba social media o nungma logo no bubagra live o phai to sakabla mo kok he de ba yamno tuino bo sai tongta ro tai bwskango tamon sijaknai jora o tabuk bo khlaijaknai bubagra kok samani yagulo bo je BJP CPM ni petwa neta rok tatal kok sawi lukurok no chukili riwi tongo borok no Tripura sa lukurok ADC chongmari jobab rwma ahai bisi election no bo kwrak jobab rwnai borok bo kwrak je tak Tripura motha rogo mo kok no tisanai jephru cancel wngui wngkukmani yagulo borok bo sanani o target o nai tongkha afuru tei mwkhang phunuknani jaga tonglak norok mo por belem no tui ba mo je kok khai je tabuk pirjagui tongmani omno tui tamo sanamo chwng komai no khai sabai jotono tei norok bahai wngjak bongni je o rajniti khai tonglaimano chajakya je chini Tripura bo bai hai rajniti choli tong uansukui naibedi।
comment ge sabuji jotono hambai.